السلام عليكم la famille، j'espère تكونوا كاع بخير. اليوم لحقنا la quatrième journée و l'avant-dernière journée تاع la formation هذا مع خوتنا l'équipe YKF. اليوم كملنا ال côté تاع كملنا la pratique، كملنا la correction. بقينا غدوه journée تاع l'intérieur، lifting intérieur et cetera. غادي نوريكم اليوم résultat في هاد la station اللي خدمناها حنا les élèves، كملناها. شوفوا résultat كي داير مع خوتنا، غادي يعطيكم plus de détails. كلش نفهمكم جماعه. هنا عندنا un glossimètre. C'est un appareil qui mesure le taux de gloss, donc le taux de brillance, إذا نقدروا نقولوا le taux de brillance sur un véhicule. Donc نروحوا نشوفوا sur un véhicule déjà corrigé، un véhicule مخدوم تاع الحسن ولا Audi A3 تاع الحسن اللي تعرفوها، هنا راهي célèbre. غادي يطيحوا لي ال moral اليوم. نروحوا نشوفوا شحال راه يتمد. donc un véhicule corrigé à la méthode normale، فيها سيراميك هكذا. تاعي فيها سيراميك. فيها protection céramique. نشوفوا شحال يعطينا donc les points تاع l'appareil هذا، le glossimètre، ونروحوا نشوفوا une correction parfaite dans les normes. يزيد يقلبها لنا كريم بال scan قريب. نشوفوا une correction parfaite dans les normes شحال تعطينا point de brillance وحكاية les défauts et cetera et cetera. نشوفوا déjà les élèves جماعه. Déjà تاعكم تعرفوها، déjà فيها brillance impeccable، شابه بزاف. déjà غادي تشوفوا هكا، غادي نديروا la différence ما بينها وبين تاع اليوم باش تعرفوا زعما la différence نيشان. هاد l'appareil tester la brillance كما قلت لكم. Tester la brillance. Donc هنا عندنا 100 points، 100 points c'est le miroir. Maximum 100. Le maximum c'est 100. Donc un miroir كي تحطها فوق المراية تعطي لك 100 points. حنا راح نشوفوا sur un véhicule هذا تاع الحسن شحال تعطينا. Bon pardon. Pardon. ايش راه عندنا؟ Quand même مدت 98. ايه لا، فيه brillance شابه، 89، 71. تحت في بلاصة مدت لي 80 هنا. كاين بلايص لازم يكون à plat. وقيلا ال capot bombé. هاد البلاصة يتبدل لي ديما 98. شوف لا التاني ملي كاين خاص هذا capot معاود. هاد البلاصة يتمد لي ديما une valeur كبيره. 85. هذه هي، ما باليش. فيها brillance شابه. فيها. ايه، درنا لها une cire هاد الخطره. درنا لها une cire. كيما شفتوا في ال live ديال عندي خطره درنا لها la cire، طلعت لها la brillance. علاش؟ شوف لا هذا منا الاودين باش تخسرتي، قالت لكم والو والو. 98 تا 80 مانيش عارف. Voilà، المهم يتمد très bon résultat donc. 95. Non يعني franchement même هاد les résultats sont super. ايه لا، تاعي déjà فيها brillance شابه، يعرفوها les abonnés تاعي. راك تشوفوا 84، 92. Mais كاينه بلاصة اللي هي carré. كاينه بلايص. مانيش عارف parce que c'est quand la peinture راهي refaite neuve sur le capot هذا ولا، mais هنا كي قصنا في هاد la partie هادي راه يتمد لنا vraiment franchement يتمد لنا des résultats شابين بزاف. كاين بلايص يتمد لنا des résultats. Bon سمحوا لي، كاين بلايص وين ماهيش plat، كي ما تكونش plat ما تعطيش un bon résultat، sinon كي تحطها très bien plat راه يتمد لي vraiment des bons résultats. هنا كيما هنا يتمد لي 99 sur هاد les endroits. Bref، on a compris que le véhicule هنا qui a été هنا فيه peinture refaite، sur la partie اللي فيها la peinture refaite راهو يلحق حتى ل 99 sur la peinture neuve. حبينا نشوفوا sur un véhicule 2016 peinture d'origine اللي كان dans un état assez quand même assez عيان باش نشوفوا le résultat اللي تمدحوا لنا. 99، 100. هنا ما راهش à plat. ما راهش à plat. نعاود نزيدو نبدلو بلاصه. Voilà، donc رانا نشوفوا بلي un résultat راهو يلحق لنا 99، 98. شوف شوف مع scan قريب. شوفوا شوفوا دوكا كيفاش طلعوا les paillettes، الله يبارك. هنا c'est رانا نخدموا ب un projecteur assez professionnel باش نشوفوا. نشوفوا les moindres détails، les moindres rayures، les moindres. Les paillettes، شوفوا تبعوا les paillettes كيفاش يبانوا. Voilà، هاد الطوموبيل خدموها les élèves. Oui, c'est ma formation en fin de journée, enfin en fin de la formation. هاد l'auto حنا pratiquينا في كاع واش تعلمنا pratiquينا فيها، oui. هي déjà كانت فيها une correction، donc كانت فيها une correction كي خدمنا ضربناها ب clé barre، donc on a provoqué des rayures، نحينا لها les rayures هادوك، درنا لها medium cut plus finition plus une protection céramique. Oui، le résultat ها هو قدامكم vraiment. خرجت ما شاء الله. ما شاء الله. هذه كل واحد فينا خدم جهه، كيما انا خدمت هاد الباب ولا هنايا شبيبه، كل واحد فيهم خدم capot، اللي خدم سطاح، اللي خدم، و résultat خرج vraiment parfait ما شاء الله. Il a fait une protection céramique. واليوم درنا لها سيراميك. ولا السيراميك هذه اللي disponible عند الحسن، السيراميك هذه تاع Système X cristal diamant et tout sont disponibles chez الحسن. oui، ان شاء الله غادي نولوا نابليكوها les abonnés تاعنا و les clients تاعنا. donc voilà شباب، j'espère عجبكم ال résultat، وخلونا les avis تاعكم في les commentaires. مرحبا بكم في اي وقت، ويعطيكم الصحة Auto Detailing بجايه. في la prochaine formation في باتنا ان شاء الله. ان شاء الله، وينتا معاوش à peu près؟ باتنا ان شاء الله راح نديروها dans 15 jours à 20 jours. اه طيب، ça sera très bientôt. المهم vraiment ça vaut le coup، حاجة انا واحد من الناس. ينسكري pour la prochaine formation، يعيط لنا ولا يبعث لك ال message. اي، de toute façon غادي ندير لكم les liens تاع les pages تاعهم، هكا اللي بغى يدير formation ولا يتصل بهم. vraiment vous serez pas déçus. انا واحد من الناس كانت عندي idée هكا les formations كاع، بصح من حضرت لها وتعلمت الحق حق، vraiment زعما تعلمت بزاف صوالح بزاف. يعطيكم الصحة ويعطيكم les bases de A à Z، زعما كي تخرج منا قادر منا تخرج pratiquer direct. انا نقول خوتي، هاي la preuve اللي قدامكم هنا، كانوا معنا في la formation ما يعرفوش كاع، c'est des débutants، قضبوا capot، قضبوا l'aile، قضبوا، خدموا، vraiment يعطيهم الصحه. donc voilà شبيبه، نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله وتهلاو. ان شاء الله على خير.